Бу дьиэҕэ Туйаара уһуйаан уручуйуок бөлөҕүн иитиллээччилэрэ сылдьаллар. Туйааралар элбэхтэ тымныйан ыалдьар оҕолору кытта 2009 сылтан анаан үлэлииллэр. Үс сылтан бэттэх Кэмпэндээйи тууһунан дьарыктанар хампаанньаны кытта билсэн, уһуйаан бэйэтин кыаҕынан үбүн уйунан, баҕа санааларын туус хоһун олоххо киллэрдилэр. Санаабыт буоллахтарына, хаһан да кимтэн да тутуллубакка, үптэн-харчыттан иҥнибэккэ, ханнык баҕарар источниктары буланнар, кинилэр бу программаларын үлэҕэ киллэрэллэр. Хос олоччу туус барыта икки аҥаар туонна Кэмпэндээйи тууһа киирбит. Быыпытахай туус биллибэтинэн хоско тарҕана көтө сылдьар. Кырачаан дьон олороллоругар анаан олоппостору кэккэлэппиттэр. Сеанс кэмигэр уоскутар музыканы, аралдьытар мультиктары холбуохтара. Галотерапия диэн медицинскэй термина, ол аата туустаах салгынынан эмтэнии диэн. Сеанса буоллаҕына оттон төрдөн мүнүүтэ, 10 күннээх курс ыллаххына эн оҕуруу муораҕа күннээх биэрэккэ сытан эрэн сынньаммыт саҕа доруобуйаҕар туһана аҕалар. Уһуйааҥҥа туус хоһун киллэрии сонун көстүү. Хамсык ыарыы кэнниттэн чөлгө түһүүгэ бастыҥ дьайыыны оҥоруо диэн кэлбит дьон үөрэ-хайгыы көрдүлэр. Дьон билэринэн киһи сиирэ туһун курдук өйдөбүл баар турукка түөр. Дьоҥҥо доруобуйаларыгар туһалаах буоллун диэн маннык хостору оҥорор буоллубу кэнники сылларга. Маннык хостор бу илин эҥэргэ, оттон биһи чуолаан биһи Тааттабыт улууһугар маҥнайгы хос буолар. Туус хоһун атырдьах ыйыттан кыралаан үлэлэтиэхтэрэ. Онтон күһүҥҥүттэн туйааралары сэргэ чэбдигирдэр бөлөх оҕолоро сылдьыахтара, итиэннэ нэһилиэнньэҕэ анаан графигынан эмиэ үлэлэтиэхтэрэ. Детсад саастаах оҕолор детсад курдук кэлэн бараллар. Онтон оскуола оҕолоро үөрэхтэрин кэнниттэн кэлэн барыахтара буоллаҕа дии. Онтон киэһэттэн киэһэ туох эбэтэр дьиэ кэргэнинэн эбэтэр улахан дьоннор бэйэлэр оттон эмиэ быраас анабылынан быраас тугунан сүбэтинэн кэлиэхтээхтэр. Туус хоһугар тууһунан тыына кэлэллэр. Туйаара уһуйаан сонуну тобулар уонна үлэ саҥа ньымаларын олоххо киллэрэр дьулуура бастыҥ холобур буолар. Туус хос эмтиир күүһэ тустаахха абырал, көмө буолан махтал кэлэ турдун. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.